Halo keluarga baru, sahabat keluarga baru sedang mengalami batuk kering yang berkepanjangan. Pada dasarnya, batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan berbagai partikel atau zat asing yang telah masuk ke saluran pernafasan. Batuk yang berlangsung lebih dari 8 minggu dianggap batuk kronis. Jenis kondisi ini memerlukan perhatian ekstra karena dapat disebabkan oleh berbagai kondisi mulai dari yang umum hingga yang lebih serius. Nah, sebelum terlalu jauh, simak video keluarga baru kali ini ya, karena kali ini kita akan membahas kemungkinan penyebab batuk kering yang berkepanjangan yang perlu diketahui sahabat keluarga baru. Tapi sebelum itu, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasi channel keluarga baru ya, biar kamu nggak ketinggalan fakta-fakta unik seputar kesehatan lainnya. Penyebab batuk kering berkepanjangan diantaranya adalah infeksi saluran pernafasan berkepanjangan, bronkitis, asma, iritasi oleh berbagai partikel seperti polusi udara, rokok, asap, dan sebagainya. Bisa juga karena alir balik asam lambung pada penyakit lambung, kemudian mengiritasi dan menyebabkan batuk. Obat-obatan tertentu misalnya kaptopril yang digunakan untuk mengobati hipertensi atau darah tinggi. Sahabat keluarga baru disarankan untuk kembali ke dokter untuk kontrol, jika perlu minta dirujuk ke spesialis penyakit dalam. Jika penyakit sudah lama, mungkin dokter akan meminta beberapa pemeriksaan pendukung seperti pemeriksaan darah dan foto ronsen dada untuk membantu diagnosis. Nah, itu dia penjelasan yang dapat kita berikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share video ini ke teman-teman kamu ya. See you!